Kitail ehupene oh kapakap, mwohn atail tapiada atail kaudok en rahnwet. Maing Samat Koht Lapalap, se kapinga komwi. Kalahngankihong komwi omwi mahsen mour me se pahn rong rahnwet. Oh I peki maing komw ketin keiekihdi mahsen wet kehl oh erpit en Ngehnomwi Sarawi, pwe sohte ahi loalokong, sohte ahi kehl, a iei komwi me I kin utuht reh ansou koaros. Ansou wet se pil doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais. Salihkidi Sehdan, sohte ahmw doadoahk en tiahk me padahk wet pahn pweida Sehdan, pwe ke luhsehr ni lohpwuo, ke pahn pil luluhste kohkohlahte. In Jesus' name I pray. Hallelujah, amen. Oaralapen atail iren kaweid en rahnwet e koasoia, Koht men kitail en kin rapahki ih. Koht men kitail en kin rapahki ih. Atail iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Aiseia, irelaud 55, iretikitik 6. Aiseia 55, iretikitik 6 me koasoia, Kumwail sohpeiong Kauno oh kapakapohng nindokon, a e sohte kin ketin dohsang kumwail. Pahn wadek sang nan kawehwehn nan pwuken wai nan King James Version e koasoia, Seek ye the Lord while he may be found, call ye upon him while he is near. Kumwail, kitail en rapahki Kauno sang ni atail kak diar ih, kitail en likwerlahng sang ni ah karanih kitail. Pwe kilang, ehu rahn Koht, kitail sohte pahn kak diar Koht, kitail pahn rapahki ih oh pwang. Pahn duwehte nan mwehin Noah, ni ansou me nohliko tep, Koht lokehdi wenihmw en nohliko sang liki. Aramas kohla poasir wenihmwo, re sohte pahn pedolong pwe Koht lokehdier wenihmwo. Pahn pil duwehte, a pahn lel ehu ansou me Koht pahn, kitail sohte pahn kak diar Koht. Eri, kitail anahne kitail en rapahki ih sang ni atail kak diar. Dehr soukautih en rapahki Koht. Likwerlahng ih de kapakapohng ih sang ni ah karanih kitail. Eri, ia uwen atail pahn kin raparapahki Koht? Kitail kin rapahki Koht sang ni atail kin wadwadek neitail Pwuhk Sarawi kan, sang ni atail kin kapakap akan, sang ni atail kin kohkohdohn kaudok kan. Rahn en kaudok kan kitail anahne kitail en leledo. Dehr nda rahnwet sohte pahn iang sarawi pwe I pwang, de I pahn kommoal pwe mie program ieu men kilang nan television, nei favorite program. So, lel nan Kauno ah ansou kitail anahne kitail en mwekiddo reh. Eri, I men kitail en kilang soangen ire siluh me pahn padahkihong kitail mwomwen atail pahn rapahki Koht. Keieu, rapahki ih mwohn mehkoaros. Koht pahn mwohn mehkoaros. Nan Madiu 6:33 koasoia, Eri kumwail rapahki mahs wehin Koht oh dahme e kin ketin kupwurki, a soahng teikan koaros ahpw pahn ketikihong kumwail. Rapahki mahs wehin Koht, atail roporop rapahki Koht pahn mwohn mehkoaros. I mean, rapahki mahs wehin Koht. Ih mwohn mehkoaros. Atail anahn akan, atail kedirepw kan, uhdahn ma Koht pahn lel nan Koht ah time ong kitail, kitail uhdahn pahn pwilikihdi atail kedirepw kan, atail anahn, atail mwekiddo reh. Pwe ih pahn men mwohn mehkoaros. Ma kitail anahne en ketin ketikihong kitail atail anahn akan, a uhdahn kitail pahn pwukada ih mwohn mehkoaros. Ih me koasoia, a soahng teikan koaros e ahpw pahn kin ketikihong kumwail. Pwe kitail pwukada ih mwohn mehkoaros, kitail raparapahki ih mwohn mehkoaros. Nan Madiu irelaud 10, iretikitik 37 koasoia, Mehmen me kin poakohng seme oh ine laudsang ah poakohng ie. Krais me mahmahsen met. Mehmen me kin poakohng seme oh ine laudsang ah poakohng ie, nahn e sohte warohng ie. Oh mehmen me kin poakohng nah pwutak oh nah serepein laudsang ie, laudsang e poakohng ie, nahn e pil sohte warohng ie. Dahme Krais mahmahsanih? Kitail en kailongki atail peneinei kan, atail pahpa nohno rietail kan? Soh. Ahpw wehwehn me mahmahsanih, ih mwohn mehkoaros, ih mwohn atail pahpa, ih mwohn atail nohno, ih mwohn neitail seri kan. Ih mahs. Kaidehkin kitail pahn, ma kitail mie atail anahn, atail anahn mahs, a ih mwuhr. So, ih mahs. Nan Mark irelaud 12, iretikitik 30 koasoia, Eri ke uhdahn pahn poakohng Kauno amwail Koht. Eri ke uhdahn pahn poakohng Kauno amwail Koht nan kapehdomw unsek, ngenomw unsek, omw lamalam koaros unsek, oh omw kehl unsek. Kitail pahn uhdahn poakohngki Koht soahng pahieu wet, nan kapehdatail unsek, nan ngehnatail unsek, nan atail lamalam unsek, oh atail kehl unsek koaros pahn kolahng Koht. Ih me pahn mwohn mehkoaros. Keriaun soahng me kitail anahne kitail en wia ni pahn rapahki Koht, kitail anahne kitail en rapahki ih nantihong, kitail anahne nantihong atail rapahki ih. Kaidehn kitail en wiahki nsenatail ansou me kitail men rapahki Koht, uhdahn kitail pahn nantihong. Nan Ipru irelaud 11, iretikitik 6 koasoia, eri, sohte me kak kenikenla pahn kupwuren Koht ma sohte eh pwoson, pwe mehmen me men kohwong rehn Koht uhdahn pahn kamehlele me Koht ketin mie, oh me Koht kin ketin katingih irail kan me kin raparapahki ih. Pahn pil wadek nan kawehwe nan pwuken wai, pwuken King James Version, e koasoia, But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Ih lokaiahn wai et me I men kitail en kilang me that diligently, diligent. Ia uwen diligent? Pwe kitail en nantihong, kitail en ngoangki atail raparapahki Koht. Kaidehn me koasoia ni kapwano. Ansoun kaudok kan kitail wiahki nsenatail. Kilang. Kohdo kaudok. Ma uhdahn ke ngoangki omw raparapahki Koht, nantihong omw raparapahki Koht, ke sohte pahn kohdo mwurin kaudok ah tepier. Ke anahne leledo mwowe, mwohndi nan sehr kan oh awih. Kaudok pahn tep. Kaidehn keseng koul pahn wiawi oh werei ah pwersang. Ke sohte nantihong raparapahki Koht. Oh uhdahn pahn pwilisang nan ahmw mohngiongen. Pwehki omw ngoangki raparapahki Koht, rahn en kaudok kan leledo mwohn kaudok ah pahn tep. Ma sohte weromw sidohsa, ke kin iang bus, a sohte mehkot ke wiahiong pwe bus men pahn wai uhd, a ma mie weromw sidohsa ke uhdahn anahne leledo mwohn kaudok ah pahn tep. Pwe mwo ke kasalehiong Koht me uhdahn ke ngoangki ih, ke raparapahki ih, ke nantihong omw raparapahki ih. Kitail sohte men wiahki atail nsenatail ansou me kitail pahn leledo. Tamataman, kilang. Kitail doadoahngki ahn Koht ah time. Rahn sarawi kan kitail doadoahngki ahn Koht ah time. Ma kitail kin tep kuloak 10:30, 10:30 kitail tep. Mie mwomwohdiso kan me pahn awih aramas me re awiawi. Aramas saikinte lelpene, a re pil mwomwohd awiawi pwe aramas me lao lelpene dir, re ahpw tep kaudok. Mehnda ma pil aramas te emen me mi nan imw sarawi et, lel time, kitail tep. Sohte me aramas te pahn awihki aramas. Pwe ahn Koht ah time me kitail wie doadoahngki. Pwe kitail ngoangki, kitail nantihong atail raparapahki Koht. Pahn pil wadek nan pwuken wai o nan King James Version, dene, But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. E kin katingih irail kan me kin ngoangki raparapahki ih. Kaidehkin me sohte ngoangki raparapahki Koht, me sohte nantihong raparapahki Koht. Uhdahn kitail pahn nantihong, ngoangki atail raparapahki Koht. Nan Psalm irelaud 42, iretikitik 1 koasoia, Duwen tiahk men ah kin ngoangki nim pihl lomwulomwur sang ni pilitik, Maing Koht, iei duwen ei kin ngoangkin komwi. Nan pwuken pwuhk koasoia, duwen tiahk men ah kin ngoangki nim pihl lomwulomwur sang ni pilitik, Maing Koht, iei duwen ei kin ngoangkin komwi. Nan pwuken wai o koasoia, As the deer panteth for the water, so my soul longeth after you. As the deer panteth, ni tiahk men ah ngehngeht raparapahki pihl. Kilang, tiahk e sohte raparapahkihte pihl pwe en rukula, en nim pihl. Tiahk kin raparapahki pihl pwe en lusla loale pwe powe, mahn me pwapwakih pahn solahr kak ned powe. Koht wia wasahn atail rukula. I pahn wadekohng kitail ire ieu nan pwuken Psalm 143. Iretikitik 9. Ia. Maing Kaun, I patohdo pahn kupwuromwi pwe komwi en ketin sinsile ie. Komwi ketin kapitiehla sang ahi imwintihti kan. Rehn Koht kelehpw me pahn, kitail pahn diar silasil reh. Duwehte tiemen ah kin raparapahki pihl. Pwe ni tieo ah pahn luhsla nan pihlo, mahn me pwakio solahr pahn kak diar pwehki pohn tieo solahr mie. Duwehte kitail, kitail anahne Koht en wia atail wasahn rukla. Pwe sohte wasa kitail pahn diar me kitail pahn kak rukla, me kitail pahn nsenamwahu likin rehn Koht. Eri me tie kin nannantihki raparapahki pihl pwe en luhsla loale pwe powe en kohsang pwe mahn me pwakpwakio en solahr kak diar. Solahr pahn kak ned pohn tieo. Nan tamataman nan Pwuhk Sarawi mahsanih nan pwuken Revelation, nan pwuken Kaudiahl koasoia, kitail en dehr lou. Kitail en karakar. Ni atail raparapahki Koht, kitail uhdahn anahne kitail en karakar. Pwe ma kitail pahn lou, a Pwuhk Sarawi mahsanih I pahn mwuskikumwail sang nan ewei et. Koht sohte men kitail en wiahki nsenatail atail pahn rapahki ih. Soh. Ma kitail wiahki nsenatail atail rapahki Koht, pwe kitail lou. Kitail sohte karakar. Koht men kitail en karakar, hot. Ma kitail sohte karakar, a kitail en lomwulomwur. A dehr mwomwehda me kitail lou. Soh, ma uhdahn kitail sohte men rapahki Koht, kitail en lomwulomwur. Ma uhdahn kitail men rapahki Koht, kitail en karakar. A ih me mwomwehda me kitail lou. Kilang, Koht kalahdki. Ih kahrehda e mahsanih, I pahn mwuskikumwail sang nan ewei et. Pwe kitail lou, ni atail raparapahki ih. Koht men kitail en karakar ni atail raparapahki ih. Nan Seremaia 29, iretikitik 13 koasoia, kumwail pahn rapahkin ie, oh kumwail pahn diar ie. Nan pwuken me pei koasoia, kumwail pahn rapahkin ie, oh kumwail pahn diar ie. Pwe kumwail pahn rapahkin ie sang nan kapehdamwail kan unsek. Pwe kumwail pahn rapahkin ie sang nan kapehdamwail kan unsek. Soh, nan pwuken wai koasoia, you shall seek for me and find me when you shall seek for me with all your heart. When, kaidehkin pwe. When. Ni ansou me kitail pahn pwe, kaidehkin ndinda pwe. Ma kitail pahn rapahki ih ki atail mohngiong unsek, kitail pahn kak diar ih. Ia mwomwen emen men kitail rapahki Koht? Emen men kitail pahn sapeng pein ong kitail iren kalelapak wet. Ia mwomwen ahi kin rapahki Koht? I kin rapahki mohngiongei unsek. Pwe ma I sohte kin rapahki mohngiongei unsek, I lou. Kerenieng Koht pahn mwuskihr ie sang nan eweo. Nan Aiseia 45, iretikitik 15 koasoia, Koht en Israel, me kin komourla sapwellime aramas akan, iei Koht emen me kin ketin kaririala pein ih. Rong mwahu. Koht en Israel, me kin komourla sapwellime aramas akan, iei Koht emen me kin ketin kaririala pein ih. Kumwail sehse dahme Koht kin karirialahki pein ih sang kitail? Pwe men kitail en ropirop laudsang mahs. Pwok, karasepe. Ni ahmw tepin kohdo kohdo diar Kauno, ke kehn mehkot nan paliweromwen. Ke kehn ahmw diar Koht. Oh ke nantihong raparapahki ih. Lel ansou ieu, ni ahmw wie kekeirda nan mour, lel ansou ieu, ke solahr kehn. Ke peidek rehmw ki dahme I wia. Mie mehkot sapwung I wiahda me I solahr kehnki Koht duwehte ni ahi tepdo. Soh, Koht kaririala ih sang uhk, pwe ken ropirop laudsang mahs. Pwe e men uhd pwekukadahng uhk ni ehu dake me laud. Pwe iei kupwuren Koht, kitail en dehr mihmihte nan wasa kis. Kitail en wie kekeir kohda sang ni ehu lingan kolahng ni ehu lingan, from glory to glory. Pwe kitail, iei kupwuren Koht, kitail en rasehngala mwomwen sapwellime Iehros Kaun Sises Krais. Ih me kahrehda e kin kaririala pein ih sang kitail. Sohte mehkot ke wiahda ma ke ese me sohte dihp ke wiahda. Sohte mehkot ke wia, a ke pwidek, dahme I wia me sapwung me Kauno I solahr kehnki. Tamataman, de pak kopwuhwonkin uhk mehkot, e men ken rapahki laudsang ahmw nan dake me ke mihmi ie. Pwe e men pwukoahkihda ni ehu dake me lap. Pwe rahn koaros kitail kin ntintihala mwomwen Kaun Sises Krais. Kilang, ma kitail pahn uh mwohn Koht ehu rahn, kitail pahn uh mwohn Koht ki Krais kaidehn pein kitail. Pwe ma kitail pahn uhki pein kitail, kitail pahn rongala. Krais me kitail pahn uhki mwohn Koht. Kahrehda Koht ketin kupwurki sapwellime kan en ntintihala mwomwen sapwellime Iehros Kaun Sises Krais. Pwe ehu rahn kitail pahn uh mwohn Koht, kitail en uhki Krais, kaidehn pein kitail. Kesiluh, kitail anahne aktikitikla ni atail raparapahki Koht. Kitail anahne kitail en aktikitik. Dehr ileila kitail raparapahki Koht, pwe kitail sohte pahn diar. Nan Chronicles 7 iretikitik 14, nan Chronicles 2 irelaud 7 iretikitik 14 koasoia, ma re pahn kapakap ong ie, oh koluhla, oh sohpeisang suwed me re wiewia, eri I pahn rong irail sang nanleng, mahkihong irail diparail kan, oh I pahn pwurehng kapaiahda sapwarail akan. Pahn pil wadek nan kawehwe nan King James Version, nan pwuken wai o koasoia, If my people, which are called by my name, ma nei aramas akan, shall humble themselves, ma kitail pahn tikitikla, oh kitail rapahki ih, kapakaplahng ih, rapahki silang ih, pirekekisang atail wia suwed kan, a pahn ket nanleng oh sapeng atail anahn akan. Kitail sohte kak kitail en raparapahki Koht, a kitail wia aklapalap. Kitail sohte kak. Kitail anahne kitail en uhdahn aktikitikla kitail raparapahki Koht. Pwekida? Pwehki nan Madiu 23, 22 koasoia, pwe me kin aklapalap pahn tikitikla, oh me kin aktikitik pahn lapalapala. Koaros me kin pwokirailda, oh lemehiong irail mehkot, aklapalap, Koht pahn kesehiraildi irail tikitikla, re pahn mihla pah. A me kin aktikitik, Koht pahn pwokirailda, re pahn mihla powe. Eri maing ko, I men kairkihla padahk wet, ire wet, kitail anahne rapahki Kauno pwe kitail en kak diar ih. Tamataman, ma kitail sohte pahn rapahki ih, ngoangki raparapahki ih, nantihong raparapahki ih, sohte pahn itar atail rapahki Koht, kitail sohte pahn itar atail pahn diar Koht. Pwe Koht kin ketin katingih irail kan me kin ngoangki oh nantihong raparapahki ih. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwainiehdasangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10. Pil Niepeng kan, ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.